Welcome to Zakwathu YouTube channel. Kuchimake kwa nkhani. Apapa chomwe amafuna kuti muone kuti fodya wamene amene alaini wabwezedwa. Ehe, uyu amugula, koma uyo wese tayambira paja kuti amubweza, ndiye mwina ndi zimene amafuna kuti muone, koma pobwezapo. Ali kuti tsonyo alankhule. Alimi aja akuti akulankhule. Tabwerani kufupi. Ndimafuna nene kuti inu mulimbikire anzanu, alimbikitseni anzanuwo kuti chimene fodya wina akubwezedwa chifukwa chakuti ukapisa dzanja kusiyana ndi amene ali pamwamba, ukapisa dzanja nkutenga amene ali kupansi, akumasiyana ndi amene anali pamwamba. Zona. Tisaphatikize magredi. Zimenezo zona. Tiyeni tichite bwinobwino tereku akayibweza, sikuti ayikanayi kotherapa, koma kuti akachiteso grade bwinobwino. Ndiye kuti classification iyi ikapanda kuyenda bwino, mlimi akhala ngati kuti mphamvu zake zangopita pachabe. Chabwino bwana. Koma tithandize mlimi aliyense. Chabwino bwana. Naona kwina masamba wena uchita green. Ayi, kungoti zichiruke, aa, chotsani zimene mudziwa kuti kuno sakavomera. Chabwino bwana. Chifukwa zina zikakhala zakuti zinabisikadi, koma popeza anthu imakhala ngati mwaloto basi, nkuona kuti vakachotsa zija, ngakhale bero yonse inali yabwinobwino, koma chimene akaonetsa nkuti ncholakwika. Chabwino bwana. Zimenezo tichepetse. Eya. Izizi zikuthandizaniro alimi. Chabwino bwana. Ife chifukwa iwo tutagwizana nawo, tawauza moonenetsa, aliyense akukhala limodzi kupangana kuti tichite zinthu zokomera inuyo. Koma tinalipo ndi dandaulo. Dandaulo lathu ndionena kuti fodyayi timafuna mutatikwezerako mitengo kusiyana ndi pamene alilipa, tikapanga compare ndi maiko azathu ngati Zambia, chifukwa chonena kuti fodya chaka chatha amatigula pa 95 cents. Pa 95 cents, chaka chino fodya uja akutigula pa $1, ationjezera ndi 5 cents, imene wachoka pa 950 kwacha wangofika pa 1000. Ngati minimum pamene set price. Azathu achimanga chinachoka pa 220 kwacha kufika pa 500 kwacha, soya anachoka pa 380 kufika pa 800 kwacha. Nditi madabwa kuti azathu aonjezera ni 300, ena 200, koma ife afodya mwationjezera 50 kwacha. Tidala kwanji kufodyako poti chimanga chimene muonjezerapo ndi 300 kwacha anagula fetereza wotsika mtengo 15,000. Ife amene mwationjezerani 50 kwacha tidagula thumba la fetereza pa 105,000 la Super D, 87,000 la urea. Ndetu udabwa kuti ife tidagula katundu modula, mwatiyikira 50 kwacha, yawo mdapatsa subsidy, mwayikira 300 kwacha. Masamu ake anthu akusukuluwa apanga mwamtundu wanji? Ndiye poti tikadandaula, chaka chatha padalinso pomwe pano titadandaula, timafuna kuti ifeyo tikafike ku nyumba kwanu bwana, tikakuuzeni mavuto athu, chifukwa anthu ambiri amakuuzani zimene sizili zoona. Ndiye timafuna kuti pano akalimife mutipemphere, mutipatse. Chaka chatha titapempha mudanguti ayi, khomo ndotsekula. Mpaka lero tili ndi mavuto ambiri amene tikufuna kuti mutikozere. Zinazi zikukani kukoza chifukwa inuyo bwana simuzidziwa. Ndiye timafuna kuti tikuwuzeni mavuto athu kuti mutikozere. Mwachitsanzo, tikagula fodya, akatigula fodya ngati auction, banki ya FDH Bank timatenga masiku 14 kuti tilandire ndalama. Zimenezozo zikuchitika, koma mwina inu simuzidziwa. National Bank timatenga 8 days kuti tilandire ndalama. Tikafunsa kodi izi zikuchitika izi chifukwa chani, omanena kuti awalamulatu president kuti ndalama zizidzera ku Reserve Bank zikuchedwa. Ndiye pali zinthu zina zimene ali kuyikani mkamwa, inu anu akenu simutani, simudziwa, chifukwa anthu enawa sanena choona pa cholinga chofuna kuteteza ntchito, koma ine ntchito yanga akhoza kunchotsa Mulungu. Ndiye ngati kutatheka bwana, mutilole ife alimi tidzatule tokha mavuto kwa inu. Dandaulo lathu ni limene lolo, anthu otiyimirira tilibe. Moti kumene amakozera mitengo iyi panopa, palibe mulimi amene anganene kuti ine adanuzapo kuti amtengo kukhola $1. Tikadafunsa kodi muyike $1 chifukwa chani, eh? Kudakakhala kuti amatipanga consult ife alimi kuti tizikhala nawo popanga mitengo, tikamauza zolowa ni zotuluka, koma amakhala pa tebulo nulemba mitengo ija, ife kulibe, osatiuza chilichonse. Moti kwa lero lino pachitu kwakakoka malaya. Tinanena kuti msika uno bwana uyime pokhapokha malonda atikwezereko mitengo. Tidachimwanji? Chachitsanzo nchonena kuti maboma amene amalima fodya otsimikizika, Central Region, Kasungu, Lilongwe, Ntchisi, Dowa, maboma 5, palibe mulimi ni mmodzi yemwe mwene mkhozulozapo kuti uyu alutukuka ndi ulimi wafodya. Kodi alimi tonse maboma 5 ndife oyima mutu kuti tisamatukuke ndi ulimi wafodya? Ndife oyima mutu? Ndengati kutatheka, timapempha onena kuti njira zina munguona nena kuti anadula chingwe angati ndifune ntheretu zonse. Malizani. Anadula chingwe kuja kuti izi musamazione. Ndiye ngati kutatheka, timanena kuti zizi alikubisanizi zoti musamazione, tizitula tokha kwa inu, poti tikati tikumane nanu otchingatchinga aluchuluka. Tiyankhirenitu, tibwere tizatule mavuto athu, ni ambiri kuti tinene nthawi sitikwanitsa. Ayi, zamveka. Paja dzina nda? Msaiwale Zakariya. Ah, Msaiwale. Ehe. Tsono Zakariya, E abwana. Nkhani ikumveka, koma tisalowetselowetse nkhani. Nkhani zimene mwanenazi zikukhudzana ndi madera angapo. Chimene muyenera kudziwa, ine nkafika ngati pano nkuti inenso ndikhutire kuti inuyo muchita chamuna. E, azoona. Koma izizi sizonikhutitsa mtima yayi. Ndiye tikathamanga kunena kuti sakuchita bwino, sakuchita bwino, koma nkudzaonanso kuti ife kumudzi tijuchita bwino, nkhani ija simveka bwino. Chifukwa chake ine poyamba ndinanena kuti tiyeni ife tikhulupirike, quality ya fodya ikhale yapamwamba. Zoona bwana. Tikatero azisowa chonena kulikonse, chifukwa chotera kuti inu mukabwera Msaiwale, wena amene ali ku Mzuzu sadabwere nawo. Zoona zake. Wena amene ali kuLimbe sadabwere nawo. Zoona zake. Aliyense azikafuna kuti inenso nkapite ndekha. Nchifukwa chake pamakhala dongosolo lakuti alimi nonse sankhani wokuyimirirani. Sizotheka kuti president akhoza kumani mlimi aliyense. Ayi. Dziko lino ludalira alimi nonse, sizingatheke zimenezo. Tikayembekeza zimenezo ndiye kuti tikhoza kumadikira madzamphutsi. Mpofunika kuti ifeyo tichite zimene tingachite. Anthu awa ali ndi alimi panopa ndinabwera mochedwa chifukwa tinapanikizana kumeneko mmene amanipatsira malipoti wawo. Ndiye timafunsanso kuti mitengoyi ikumabwera motani, komanso lero litu masiku ano ya kompyuta, lero batiuze kuti chilichonse chikangochitika tsiku lomwelo zadziwikiratu kumabanki komwe kuti ndalama mwakuti mwakuti. Mlimi aliyense, kaya mulini foni inuyo, akuwuzani kuti belo yanu sidagule lero chifukwa choti yapezekani vuto lakuti lakuti, lipita ku grading. Zizichitika zimenezo pompopompo. Chabwino bwana. Izizi nkunena kuti mavuto aja mmakumano chaka chatha asachitikenso. Chabwino bwana. Ndiye tsiku loyamba lero musabweretse za chaka chathazo ayi, muone mmene tiyenderemo, chifukwa ngakhala nduna ali kuti kodi? Awalia. Ngakhala ndunawa amatsimikizira kuti kukambirana nkwakuti tikangoyambamo tikhala pasiso kuzizuyenda bwanji, kenaka tikhala pasiso kodi zuyenda bwanji, kuti inu amsaiwale mukhozanso kumakhala ndi mtima wakuti alipo amene akutiyang'anira. Cholinga changa nchakuti mlimi aliyense apindule zenzene, koma osati mwachinyengo ayi, koma chifukwa choti. Thukuta lake lizikhala lopatsidwa mphotho yoyenera. Chabwino bwana. Ndiye ndakumvani, koma sikuti yankho lakuti mwapita ku State House. Ayi. Yankho lakuti mwapita kumunda, mwakalima ndi mtima wanu wonse, komanso grading yachitika bwino. Tili ndi fodya wabwino amene tinapempha anzathu onena kuti muzigula quality versus price. Aliponso wina sali bwino. Eya. Tigwirizane kuti tiye tikakonze zinthu. Chabwino. Pamenepo zikhala bwino. Chabwino. Zamveka bwana. Moti sitilolanso kuti anthu aziku dyerani masuku pamutu, ayi. Chimene tikukamba, tikukana ife nchakuti ukalankhula ndiye iwo azibwera nkhune kuti tabwerani mudzaone, ndiye tsano kukhala ngati zimene wanena zija wakutsutsa chifukwa wakuonetsa zimene amatanthauza. Tikukana kuti ife asatipatse chowiringulira. Ifeyo tiye tikagwire ntchito moyenera nkutsata malamulo ake, nkutsata malangizo ake, ndiye tsono tikauze kuti vuto lanu nchiyani. Chabwino bwana. Haya, popo zamveka bwana. Kunguti tinalibe wodandaula udabo kuti pa Zambia azathu alogula 28 kwacha pa kilogiramu. 28 kwacha ku Zambia ja tikayipanga convert to Malawi kwacha, poyambira ndi 1670, pamene ife mutigula 1000, koma tonse tilamo. Ayi, adikirani. Kuphatikizanso malonda amango ndi malonda maorenji, malalanja, nkulakwa. Chabwino. Chilichonse chimakhala ndongosolo lake. Chabwino bwana. Soya ndi fodya zosafanana. Zoona. Mpofunika kuti tikhale ndi mtima wodekha. Chabwino bwana. Kodi ulimi tiuchita ifewo chifukwa ifeyo tudalira inuyo? Tere kunikakamba paguluko kuti ngati dziko la Malawi luyenda nchifukwa cha inu alimi afodya. Baba, situtukuka. Ndiye kuti nchiyani chimenecho tilondole. Mubwere ku msonkhano nkakuuze. Chabwino bwana. Tamva, tathokoza bwana. Tipereke ulemu kwa State President a dziko lino la Malawi, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, komanso ndi mayi wa fuko la Malawi, Mayi Monica Chakwera. Ulemu wanu. Tiperekenso ulemu kwa a Vice President opuma, Khumbo Kachali, amene munafipo mpano. Ulemu wanu. Tipereke ulemu kwa nduna oona ntchito za malimidwe, a Sam Kawale, amene mulipo mpano, komanso ndi nduna zonse zimene zakutsatirani pano. Ulemu wanu. Tipereke ulemu kwa onse ogwira ntchito za boma, komanso a Regional Governor Zebulon Chilondola ndi onse amene mulipo mpano. Tipereke ulemu kwa a Chairperson, a Dr Chapola, amene mayang'anira za fodya control. Mafumu anzanga, mwachidule, amayi ndi abambo, ine pano, olemezeka a President, ndinene kuti takulandirani ndi manja awiri kuti mwapeza mpata kudzakhala nafe pano kudzachitira umboni zakutsekulira kwa msika. Bwana, tikudziwa panopo muli ndi ntchito zambiri zoti mwina zokanika nazo kugona kuti kodi tirani. Aliyense akudziwa kuti kumalawi kuno tili pa chipsinjo, tili pa moto osasimbika yayi. Fa pano tikunena pano nkokuti anzathu ena ali ku kampu monga kumwera uku, adaluza okondedwa wawo, adaluza katundu wawo. Lero tikunena pano anthu amenewa ali pa kampu, ayenera kuti apite akayambe moyo wina. Zonsezo bwana zikutsamira inuyo kuti kodi mupanga zotani. Lero muli pano momwe mukadakagwira ntchito zina kudzakhala nafe panopo. Izi zikungosonyeza chikondi chimene muli nacho kwa anthu anu. Mukudziwa bwana kunena kuti tikanena za ulimi, ulimi ndi mbali imodzi nsanamira imene imatithandiza ife pambali ya chuma. Ndiye kubwera kwa lero, kubwera kudzatsegula msika, ife tikuti zikomo kwambiri bwana. Pa nkhani yomweyi ndinene choncho kunena kuti kubwera kudzatsegula msikaku kukusonyeza kuti kunja kuno kwacha, kwacha kotina kuti kati zimanga, timitedza, tisoya. Tacha m'midzimu, kotero kuti wena mwina akhala nawo kachakudya, komanso nthawi yomweyo kotsala mwina atha kugulitsa kuti apezeko sopo. Koma timati tipemphe bwana kunena kuti aunduna amalimidwe awa amayesa kupereka mitengo minimum kuti mbewu iyenera kugulidwa kuyambira apa kumapitawo, koma zimene zimachitika, mitengo imeneja kumudziku, kaya ndi soya kaya ndi chimanga, zimenezo sizichitika yayi. Kumangokhala ngati kuti mulimi wangogwira ntchito nkubwera mkudzamukolopola anzathu a business. Timaganiza kuti anzathu a business wa akamatenga malaisensi yawo azitsatira malamulo amene apatsidwa ndi agriculture kuti mtengo wa mbewu uyambire apa kumapita uko. Izo sizichitika yayi. Kumangokhala ngati munthu alima, abwere wina ali ndi ndalama zake nkumulanda mulimi katundu uja ndikukagulitsa, wina nkukhala iyeyo amene wonjika ndalama kumagula katundu wanu mwakuba. Bwana, atipemphe kunena kuti ifeyo kuti tipulumuke pa ntchito imeneyi, pa ntchito imeneyi kuti mwina mlimi apezeko kangachepe ndithu, tipemphe mogwada kutesetsani kuti mitengo imene amayika aboma igwire ntchito, ndipo ngati wina amene angaphonyetse pamenepo, ameneyo aone ndithu chimene chinamera nkhanga mpala. Bwana, ndimati nditeronso ine kunena kuti msika umene mwatsegulira wa fodya uwu, mwachita bwino kupita kukaona nokha nkuona mitengo imene ilili. Fodya, bwana, amachokera patali. Ena mwina amangomuona kokosoni kucha, koma tati tione njira ya fodya, mwinanso sitingayionenso, nkitagwa pasi apa apayo, koma timayilera mpaka nankubwera tsamba la fodya kuti aliyense nkumalisilira. Ndi ntchito yayikulu kwambiri imene mlimi amagwira. Ndiye timati tipemphe, mwatsegulira bwana, zoona mitengo ili bwino, nkutheka kutero, koma anzathunso amene amatigula fodya awa amachitanso zachinyengo, chifukwa mukangochoka kumsikako bwana, ndikuti basi, zonse zatani, zasintha. Olo ngakhale panopo mnane kuti tiye tibwerere mafika kuno tikaone, mukaona kuti mitengo imene akupereka si imene mmaona inuyo yayi. Ndiye timanena kuti chonde chonde tipemphe inu, simukagwire ntchito yonseyo ayi, koma alipo amene otithandiza amene angatithandize kuti nthawi zina mwina fodya akhala kuti akugulidwa, kumangopita nthawi zina kukaona kodi mitengo ndi yomwe ija tinayiona ija kapena iyayi, chifukwa pothera pake ngati sizitero ndiye kuti fodya chaka chamawa mwina akhoza kuvuta. Ndikunena izizi ife nene kuti katundu ka fertilizer amene okhudzana ndi fodyayo ali pa mitengo yokwera kwambiri, koti ngati atanena kuti asatigula bwino fodya chaka chino, nkokuti zitivuta. Kochokera fodya nanena kuti nkutali, kumene kuja kuli antchito, kumene kuja ena amalemba ena matenanti. Tsono akalephera kulipira matenanti aja chifukwa kuti mitengo sili yabwino, ndiye kuti nzodziwikiratu kuti chaka chamawa sitiona anthu otithandizira ntchito. Bwana, ndimati mtero kuti popeza msonkhano wanu anthuwa akufuna atamva mawu yanu, koma potsiriza ndinene kuti bwana, ife ndimene kulili kunjaku tikuthandizirani kupemphera, tikuthandizirani Mulungu akuyang'anireni. Muli mnthawi yowawa kwambiri yokanika kugona, koma Mulungu yekha akuyang'anireni, akutsogozeni pa ntchito zonse zimene mukugwira. Kusonkhana kotereku zikusonyeza mtendere. Msonkhano ngwa chitukuko mbali inatu. Chitukuko sichingachitike ngati kudziko kulibe mtendere ayi, koma pano kuti kugona ndi khutu maka khutu yemwe kusonyeza mtendere ulipo, ntchito tikugwira mwa mtendere, zonsezo woziyang'anira ndinu. Tipemphe kuti Chauta akuthangatireni. Zikomo kwambiri bwana.